Mas lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj ntseb tom qab kuv los lawm mas nws ho mus ua tau lawm mas kuv tsis lav na, tiam sis lub sij hawm kuv nyob ntawd mas kuv lab loo nws tsis muaj li na. Yog li no lawm ne hais txog Nom Pov tus poj niam, peb thiaj hais ua ntu zus hais tias Nom Pov tus poj niam los yeej tsis txawj tsa tsheb. Yog hais tias koj nyob rau ob xyoos ntawm ne teb chaws lam dag xwb pauv, lossis Nom Pov tus poj niam yeej tsis txawj tsa tsheb tiag, yog vim li cas? Qhov ntawd mas yog Nom Pov hais ces Nom Pov yuav hais tias Nom Pov mas hlub hlub Nom Pov tus poj niam mas twb tsis pub tawm tsa tsheb mus tom teb tab laj no, tiam sis qhov ntawd tsis tsuj na. Nom Pov mas muab nws tsim loj kawg nkaus, tsheb twb tsis pub nws tsav, ntshai tsam nws tsav tau tsheb ces nws tsav lawm tsis los tsev no los yog ua cas. Kuv twb hais rau nws hais tias thaum lub sij hawm ntawd kuv mus kiag, kuv mus nyob nrog nws no kuv hais tias ok, tej zaum koj tsis paub qhia nyab rau qhov tias peb Hmoob mas los yog tsis ua neej ntiaj teb no na, yog tus txiv qhia tus niam lossis tus niam qhia tus txiv mas siab tsis ntev qhia na. Tiam sis kuv mus txog ntawd kuv yeej offer hais tias yog koj kam no ces rau qhov tias yuav mus yuav ib lub fwj txob luaj ntiv tes tom tab laj los nws yuav tau mus xwb, yuav mus yuav ib lub ntsev los nws yuav tau mus xwb. Mas kuv hais tias yog koj kam no mas koj cia kuv qhia nyab kom nyab txawj tsav na, koj thiaj pab tau koj tej no. Yog tias neej zoo lawv tsis nyob lawm ces thaum no mas koj yuav ua nim no hauj lwm yuav ntau rau koj, koj twb mus sab nraud koj twb muaj hauj lwm tag no. Nom Pov mas always hais tias kuv tus Nom Pov no mas hauj lwm mas ntau tshaj kuv tsav plaub paus lawm, Nom Pov hais tau txiv na. Nws hais li no tiam sis nws mas los txog tsev mas nws yeej pw thiab nyob nim no lig lig, nws tsis pw, nws nyob xwb xwb, nws tsis ua dab tsi. Tiam sis tej nyuag uas poj niam yuav mus qhia take time mus qhia tus poj niam kom txawj tsav tsis muaj li na. Nom Pov mas qhov tias nws tsis pub tus poj niam tsav lub fais mas kuv ntseeg hais tias ntshai tsam nws mus dab tsi los es tus poj niam ho khiav no los yog cas na. Kuv tsis txaus cai kuv tiam sis mas kuv xav li ntawd. Ib qho hais tias hlub hlub no nej cov poj niam na ib tsoom mloog thiab thov nej mloog, ib tug poj niam yog koj tus niam tsev lawm na, koj twb yuav tsis, koj yuav tau ib lub xov tooj rau nws tham, qhov no mas tseg ua emergency xwb na. Yog hnub no koj tham pes tsawg zaus los mas nws yuav tsum check the number uas seb hu rau twg twg tag nrho mas nws thiaj tsis muab koj ncaws. Qhov ib ntawd. Qhov ob mas yog nyob hauv tsev tus niam yuav hu mus twb tsis hais hu rau twg, hu nrog niam tais yawm txiv tham xwb ces nws yuav tsum kom tham lub xov tooj hauv tsev xwb na. Mas muaj ob lub mas nws yuav tsum mloog ib lub tom tsev mov no, speaker mas tus niam mus tham tom txaj mas nws tham tag, tus niam tham tag nws mam khwb tau. Ho yog tias lam tham lub xov tooj xwb ces tsis qhia nws paub xwb ces xam mas muaj leej yuav sib tua hauv tsev tau na, ua kev tau na. Thank you. Yog li no lawm, Nom Pov cem txhua leej txhua tus mas Nom Pov cem hais tias cov niag tub laib yuav nws tswv nplooj, cov niag tub quav yeeb tub laib tsis tsim txiaj, thiab cem txhua tus tias cov niag laib tsis tsim txiaj xwb. Ua li yog yug tau tub tug ki los lwm tus neeg zoo li Tswv Nplooj thiab coob coob tus, Nom Pov hais tias lawv cov tub mas tub laib quav yeeb mag cuab mag ki, tsis yog ib co neeg tseem ceeb li. Tab sis koj mus nrog Nom Pov nyob ob xyoos ne, Nom Pov tej tub tej ntxhais ib, Nom Pov hais lus zoo thiab hlub lawv, Nom Pov cov me tub me nyuam npaum li cas. Ob, Nom Pov cov tub cov ntxhais ho kawm ntawv siab thiab tsim txiaj npaum li cas, qhov Nom Pov coj qhia koj piav rau peb saib. Lub sij hawm kuv mus nyob ntawd mas yeej yog li Nom Pov hais, tus ntxhais hlob thiab tus tub hlob mas nkawd yeej tsis nyob nrog Nom Pov lawm na. Ces tus ntxhais hlob mas kuv nkag siab hais tias lub sij hawm ntawd nws tab tom kawm nag maum, tus tub hlob mas kawm tiav uas nim no tam luaj los thiab, tiam sis luag tsis muab hauj lwm rau ua na, vim tias background tsis zoo ces luag tsis pub hauj lwm tam luaj rau ua, ces mus ua uas nim no security zov tab laj. Cov yau ces tseem kawm high school, ho tus tub thib ob no mas kuv nkag siab tias kawm tiav high school lawm tiam sis tsis muaj hauj lwm ua. Ces lub sij hawm, muaj ib lub sij hawm ces nws thiaj li mus pub nws pog, nws mus pub nws pog yuav nyiaj ces qhov ntawd yog hais tias koj cov tub xwb es koj niam koj cov tub tseem mus pub koj pog los koj niam lawm no yog maim kuam li cas, qhov ntawd sawv daws xav xwb ces yeej tau na, kuv tsis tas muab lub txim no no ntau na. Ces qhov Tswv Nplooj hais ua ntu zus tias Nom Pov txwv Nom Pov tus tub mus hnub Nom Pov pog yuav nyiaj, ces tus Nom Pov pog quaj lias hais tias, ces Nom Pov tus tub mam li hais tias, ub, pog txhob quaj, yog kuv xwb no ces qhov ntawd tsis yuam kev, yog muaj tseeb puas yog? Qhov ntawd muaj tseeb tseeb na, qhov ntawd muaj 100 percent na. Tsis yog dag li na, lub sij hawm ntawd kuv yeej tseem nyob ntawd na. Koj puas xav tias Nom Pov muaj ib feem xyuam txwv kom Nom Pov tus tub mus puab Nom Pov niam thiab? Kuv ntseeg hais tias yuav tsum muaj rau qhov tias Nom Pov hais rau kuv hais tias thaum uas nws pub ntawd tag es leej niam hu tuaj hais rau Nom Pov tias koj tus tub tuaj pub kuv lawm no, no mas Nom Pov tsis hais dab tsi li na, Nom Pov tias txhob hais rau leej twg na, koj npog xwb os no ces, nim no vim hais tias leej niam quaj quaj ces tus xib fwb, lawv leej niam mas cov kev cai tshiab lawm, leej niam mus tham qhia tus xib fwb ces twb muab qhia tus xib fwb lawm ces Nom Pov yeej hais no rau kuv na, txiv Nom Yis na, kuv yuav pib nyoos rau koj, koj coj nim no ntsej muag ntawd mus tim Nplog na, coj mus zais tid na no ces kuv thiaj hais rau nws tias, ua, yog muaj lub li no es kom kuv coj mas kuv tsis coj na. Koj yuav coj mas koj coj koj los tsis li los yuav pib nyoos rau nws mus nws xwb, kuv tsis coj na. Coj mus lawv ntes tau kuv ces kuv yog ib tug tuam kam ntawd mas kuv tsis kam ua li ntawd. Kuv mas kuv xav tuaj no nej nyob los mas nyob dawb nyob huv xwb, yuav kom kuv ua li ntawd tsis, kuv tsis ua lawm no ces nws thiaj muab uas nws tus tub ntawd xa mus rau tim Nplog teb lawm. Qhov ntawd kuv ntseeg hais tias lub sij hawm ntawd Nom Pov tsis muaj nyiaj na, Nom Pov na, rau qhov nws them kuv mas them yaj them yeeb lawm xwb, ces nws tsis muaj nyiaj ntau os, ces nws thiaj li tso nws tus tub ntawd mus muab nws niam nyiaj los tsis paub, rau qhov tias raws li kuv nkag siab ces nws niam no muaj li 30 los 40 phav liam na. Ok, txhua ntsej muag lawm no ces Tswv Nplooj hais ua ntu zus hais tias Nom Pov tseem txwv Nom Pov tus tub los mus nyiag Nom Pov tus niam yau uas yog Maiv Tooj Yig plaub phav nyiaj thiab. Ces npaj no Maiv Tooj Yig nug ces Nom Pov tseem muab Nom Pov tus tub ntaus sab kawg thiab, qhov no puas muaj tseeb? Qhov ko mas kuv hnov li ntawd thiab, tab sis lub sij hawm ntawd kuv tsis tau nrog nyob mas kuv teb tsis tau koj, kuv tsuas hnov li lawv hais ntawd xwb na. Qhov teb tod, txhua ntsej muag lawm ne, Nom Pov hais ua ntu zus, Nom Pov, Tswv Nplooj lawv cov nyob Xeev Cuas koob hmoov no hais ua ntu zus tias Nom Pov muaj kev sib zaj sib deev nrog Nom Pov tus ntxhais thiab Nom Pov tus muam thaum nyob thiab tsis nrog tua. Muaj ib qho twb tau tham me ntsis hais tias lub ib hmos ntawd Nom Pov tau ib tag kis Nom Pov tau los mus sib ntaus vij voog thiab tsis xuab xwb, tus ntxhais hnav ib yam li phuam xwb. Ces qhov no koj sim piav qhov no meej pem rau peb saib zoo cas tiag. Qhov no mas kuv twb piav ib zaug lawm, ua li hais kuv tsis nkag siab thiab os, qhov situation no mas kuv tsis nkag siab li na, vim hais tias tag kis ntawd mas tseem ntxov heev na, tseem tsaus ntuj mas kuv xav hais tias thaum ntawd los 5 moos 5 moos tawm me me xwb os. Ces kuv pw ze ze Nom Pov nkawd hoob thiab os, ces ua cas tag kis ntawd thaum ntawd mas lub sij hawm ntawd mas Nom Pov yuav tau ib tug niam yau tso tim Nplog ces Nom Pov mus vim tias nws muaj npaj ntsuab lawm nws mus tsis tau na, ces nws tso nws tus poj niam tus nyab Nom Pov Fresno thiab tso nws tus tub thib ob uas muaj teeb meem ntawd mus rau tim Nplog lawm. Ces nkawd mus ib hlis los yog ib hlis ntau me na, lub sij hawm ntawd tus nyab ntawd nyob tim Nplog lawm. Ces ua cas muaj ib tag kis ces tus ntxhais, thaum ntawd mas tus niam lawm ces tus niam kom tus ntxhais tuaj nrog peb nyob ua mov peb noj no mas. Ces ua cas sawv ntxov li kuv hais ntawd ces Nom Pov tus niam cem Nom Pov tus ib nthe cuag tus tsi, ib nthe cuag tus tsi ces cuag li neeg sib ntaus vij voog tom no ces kuv thiaj sawv los. Ces kuv thiaj sawv los ces kuv xav tias yog ua cas no ces los txog Nom Pov cem Nom Pov tus ntxhais ib yam nkaus li cem peb tej poj niam lawm na, ces khob tim khob quav tsis muaj, nim no tim lwj tim tsw ua li no tag ces nim no kuv sawv twj ywm ntsia xwb rau kuv sawv los ces lub yog niam txiv tub kuv kuj tsis hais kuv tias muaj lub tsis li txhob sib ceg mas no ces cem txog qhov kawg ces nim no nws hais tias zoo laus li koj lawm tsis mus yuav txiv koj pheej niaj hnub nyob dab tsi ua zoo li koj. Qhov no mas kuv nco cov word no meej meej na. Nws hais ntau tshaj no tab sis cov tseeb tseeb kuv nco ces tus ntxhais tsis teb os, tus ntxhais ces yeej quaj lub suab nta vos xwb tus ntxhais na ces kuv kuj tsis nkag siab tias nkawd muaj teeb meem dab tsi ces txog thaum kawg ces Nom Pov tau hais tias Koj laus li koj lawm koj tsis mus yuav txiv, koj pe neeg li koj ces koj mus tom tej na. Nim no koj pe neeg ces koj mus tom tej, luag tej nug koj tias kuv pem koj niam koj txiv ne, koj txhob tias kuv yog koj niam koj txiv na, kuv txaj muag dhau rau koj heev na. Thiaj tim rog ntawm koj na, kuv nug no twb tsis nyiam lawm, luag tej yuav ua cas nyiam mas. Nom Pov hais li ntawd mas kuv tsis nkag siab tias ua cas nws thiaj hais lo lus no no. Qhov no mas tsis yog tias kuv twb nim no paub txog tej no lawm kuv mam hnov tej tswv nug lawv hais no mas kuv twb txhub kuv hnov qhov no tag ces kuv mam muab qhov ntawd coj rov qab los xav ces nim no kuv thiaj xav tias ua cas ib leej txiv no nws thiaj yuav hais tau lo lus ntawd. Kuv tsis nkag siab qhov no mas kuv tsis maim khuav mas tias ua Nom Pov deev Nom Pov tus ntxhais, Nom Pov ho tsis deev, kuv tsis tau hais ntawd na, kuv tsuas hais tias kuv tsuas pom es kuv tsuas piav tau li ntawd xwb os. Thank you. No ces cov mloog ua rau kev txim. Txuas li Nom Pov tus muam ne, nyob tim Los Tsuas, koj tsis tau nyob tid, koj tsis tau nrog Nom Pov nyob sawv no. Raws li tswv nplooj lawv tham ua ntu zus tias Nom Pov tsoob Nom Pov tus muam, Nom Pov tus yawm yij thiaj xu siab, Nom Pov tus muam thiaj tu tag kev cia siab, ces no tshuav tuag lawm. Kuv li koj tham me ntsis tab sis mas koj tsis rov qab muab ib nyuag tham kom meej zog peb sawv mloog saib. Ok, kuv tham los kuv tsuas rov qab fam li qub xwb, qhov ntawd mas raws li kuv hnov tswv nplooj lawv hais li ntawd ces muaj ib co kwv tij neej tsa phooj ywg kuj xav xav paub txog qhov ntawd tshaj qhov uas li tswv nplooj lawv piav thiab na, ces lawv kuj hu tuaj nug kuv ntau ntau leej na, ces nim no ib tug ntawm cov ntawd kho lawm ntawd yog uas nim no uas Nom Pov tus yawm yij tsev neeg kiag na, tus ntawd thiab Nom Pov tus yawm yij mas ua thab ham ua ke kiag na, nkawd sib paub zoo, ces tias ua phooj ywg zoo zoo thiab ho yog kwv tij thiab no mas, ces tus ntawd kuj hu tuaj kuv qhia kuv hais tias qhov ntawd na, qhov ntawd muaj tiag tiag na. Raws li peb paub thaum nws yuav tuag ces nws muab tham qhia peb tas no, nws tus yawm yij no mas lub npe mas hu ua Zeb no, yog xeem Vaj, ces tus phooj ywg uas qhia kuv no mas nws yog lawv cov kwv tij tseeb tseeb ntawd ntag na, tab sis kuv hais tsis tau npe. Ces muaj ib hnub ces nkawd ob niam txiv tuaj xyuas Nom Pov tsev neeg na, tuaj txog ces nws ho tsis nyob hauv tsev, nws tawm mus dab tsi lawm ib pliag ces ua cas nws rov los na, rov qab los txog ces ua cas nim no uas nkawd ua txawv txawv. Ok, peb cov txiv neej no ces yog koj rov qab los koj tus poj niam ua dab tsi tag, yog tej yam dab tsi koj yuav tsum twm tau nws, ces ua cas nws twm nws tus poj niam ces ua txawv txawv, Nom Pov los txawv txawv, nkawd ob leeg nyob hauv tsev xwb ces nim no nws thiaj xav tias yog li ntawd ces nws kuj tsis hais dab tsi thiab, tab sis thaum nkawd los tsev lawm na, nkawd los tsev lawm ces nim no tus txiv tus yawm yij ntawd mas li tus vauv ntawd mas muab tus ntxhais thom thom mas tus ntxhais tias Nom Pov muab nws force tiag tiag no na. Ok, ua ntej ua qab ntawd mas tsis paub tab sis mas zaum ntawd mas force tiag tiag ces nim no thaum thiab ob niam txiv ntawd sib ceg ces sib ceg txog qhov ntawd xwb ces ua ces tus ntxhais thiaj noj tshuaj tuag lawm. Tus txiv ntawd thiaj muab tham qhia nws cov kwv tij uas nim no uas ib plab yug ntawd thiab ho tham qhia tus phooj ywg uas nim no hais kuv hais ntawd ces lawv thiaj paub tseeb tseeb tias yog li ntawd. Mas lub sij hawm ntawd kuv tsis nyob ntawd, kuv tsuas hais raws li uas nim no uas lawv qhia kuv xwb na, yog tias lawv dag rau kuv los kuv dag rau nej, ho yog tias nws hais tiag rau kuv los kuv hais tiag rau nej xwb. Qhov ntawd mas tsuas muaj li ntawd xwb na. Ces qhov no kuv ho tsis paub tias tsis mloog lawv ho muab qhov ntawd qhov twg los no na, tsis yog kuv yog tus qhia lawv hais os. Qhov no lawv yeej xub hnov lawv thiab kuv yeej tseem hnov li ntawd los thiab, ces kuv mam li tom qab no kuv mam li hnov tseeb tseeb li no xwb na. Thank you. Ib qho ntxiv twb tham ntau rau Nom Pov lub neej. Ib qho ntxiv Nom Pov hais ua ntu zus hais tias peb coob leej ntau tus uas cov raug Nom Pov cem, peb txhua tus raug Nom Pov cem mas yog mus deev luag cov poj niam tag nrho. Ib tug ntawm cov raug Nom Pov cem hais tias mus deev luag poj niam yog kuv thiab. Ua li ntawd ne, tab sis kuv tus kheej tsis tau deev. Coob leej ntau tus yog kuv tsis tau deev ces lwm tus tsis tau deev thiab yam. Tab sis Nom Pov ne, hnov koj tham me ntsis hnub ib hais tias Nom Pov tus poj niam uas tam sim no tseem nrog Nom Pov ua lub neej, yog twb mus yuav Hmoob Hawj lawm, yog nws tus nus npawg. Tab sis Nom Pov tuaj txog teb chaws Amelikas no, Nom Pov rov qab mus lug toj lug pem deev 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 Nom Pov tus poj niam ntawm Hmoob. Nom Pov mam li txeeb nyiaj coj los ua Nom Pov tus poj niam lawm. Qhov no koj tham me ua seb. Ok, qhov no los tib yam na, kuv tsis nco uas Nom Pov lawv nyob ntawd lub sij hawm ntawd mas kuv tsuas hnov li uas qhov no yeej yog Nom Pov qhia kuv ib zaug kiag thiab os. Tab sis nim no uas teb chaws yeej hais li ntawd na, Nom Pov tus poj niam thiab Nom Pov no mas yeej ua nkauj ua nraug tim Xus lawm. Ces lawv niam tais lawv tsev neeg xub tuaj ua ntej rau teb chaws no lawm. Ces Nom Pov mam li tuaj nyob li tsis ces nrog uas Nom Pov tus tij laug Neeb lawv, ces nkawd mam sib tiv toj uas nim no tej zaum thaum ntawd mas lawv sau ntawv xwb na, sib tiv toj ces sib txwv sib txwv sib txwv ces Nom Pov mam li mus luj toj luj tes tham, mus luj toj luj tes deev ces deev ces tus ntxhais tus nyab ntawd rov qab tso tus txiv tseg ces niam tais yawm txiv yeej mus them tag nrho uas cov nqi tshoob rov qab rau lawv tus tub ntawd na, vim tias tus vauv ntawd mas yog uas niam tais tus nus tus tub kiag na, ces txheeb ntawd na. Ces qhov ntawd ces nim no muaj tiag no na, Nom Pov yeej yuav lawv tus poj niam ntawd coj los ua neej tau 30 xyoo no, ib qho tus poj niam ntawd pheej tsis khiav li ces yog qhov hais tias nws regret hais tias nws muab nws tus txiv zoo tso tseg es niaj hnub no nws thiaj raug txom nyem ces nws xub los nyob es xub los tuag rau Nom Pov mas tais tes mas nws yog ib qho no nws ua npaj ploj npaum ntawd. Niaj hnub no yog hais tias nej hu tau nws tus poj niam coj tuaj mus hais xov tooj cua coj tuaj mus qhia sawv daws yeej yog qhov ntawd thiab. Qhov ntawd muaj tseeb na. Thank you na. Thiab ua nej mus lawm, kuv tseem tshuav ib qho me thiab kuv add ib qho hais tias qhov nws pheej liam peb deev luag tej poj niam, liam tag nrho peb pab ntawd txhua leej txhua tus deev luag tej poj niam. Qhov no Nom Pov thiaj yog ib tug uas ua li ntawd thiab ne, yog li ntawd na. Ok, qhov ntawd, ua qhov ntawd yog tias tsis, txawm tias muaj thiab tsis muaj los nim no tsis khuam Nom Pov yuav mus xaiv xib nyob li kuv poj niam ntawm no yuav kom kuv poj niam cia li mus yuav txiv, tham txog kuv poj niam tej pim tej paum tej qhov pim qhov paum tib si no, es kom nws cia li mus yuav txiv es hais kom luag tej tom tej cia siab hais tias kuv poj niam mas ub pim loj npaum ub npaum no mas kom cov neeg sab nraud cov uas nim no neeg mloog ntawd mas cia siab npaum ub npaum no. Ua qhov no puas raws kev raws cai no? Qhov no tsis raws kev raws cai no. Nom Pov tus kheej ntawd Nom Pov ua lawm tiam sis txhua yam Nom Pov hais mas yog hais rov qab rau Nom Pov xwb, tsis hais rau peb os. Li ntawd na. Thank you. Ib qho txuas ntxiv qhov koj, kuv tab tom interview Nom Yis no, koj tab tham ne, tham tag kuv mam tso zaj rau nej tham. Yog li no lawm, koj yog ib tug professional, peb yeej respect koj ua. Nom Pov twb muaj peev xwm mus deev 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 Nom Pov tus poj niam, lub sij hawm thaum ntawd yog Hmoob Hawj tus poj niam. Nom Pov deev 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 tag Nom Pov mam li muab coj los yuav lawm, los tau 30 tawm xyoo los. Tab sis niaj hnub tam sim no ne, luag tej poj niam uas tseem muaj txiv, hais deb mas hais deb hais ze, Ntaj Vaj tus poj niam uas lub as thiv no xwb, Nom Pov tso xov ntawm pab kaj xov tooj cua hais tias Nom Pov yuav mus yuav Ntaj Vaj tus poj niam los ua Nom Pov tus niam yau. Qhov no koj ua ib tug professional ne, yog Nom Pov twb muaj peev xwm deev deev Nom Pov tus poj niam uas yog Hmoob tus poj niam, Hmoob Hawj tus poj niam, Nom Pov mas coj los yuav, ua li Ntaj Vaj tus poj niam los sis coob leej ntau tus poj niam tom ntej. Koj puas xav tias Nom Pov puas muaj peev xwm yuav mus txeeb luag tej poj niam los ua Nom Pov tug ib yam li Nom Pov txeeb Nom Pov tus tam sim no thiab, koj xav li cas? Nom Pov mas yog ib tug Pov mas Pov Xyooj mas yog ib tug neeg nws hais mas nws ua, nws hais mas nws ua na. Tsis yog nws hais nws ua tsis tau na, nws tsis ib tug neeg ruam ruam na, nws ib tug neeg ntse ntse na. Nws hais mas nws yeej ua tau na, yog nws xav ua na. Tiam sis kuv hais no xwb, yog hais tias peb hais tsis tau Nom Pov ces Nom Pov yeej pab kaj li koj hais na, Ntaj Vaj tus poj niam Nom Pov yeej tab meeg ntag, hais kwv txhiaj tib li no uas tab meeg ces tab meeg hais kom muaj tus txiv nrauj los tias tus txiv qhuav qhuav yeej tsis zoo li Nom Pov mas yog yuav tos txog hnub tuag mas yog ntev heev mas kom nws kav tsij nrauj tus txiv ntawd los Nom Pov lab loo yuav ntag, yuav kom tau los ua poj niam los hlub ntag. Muaj ob peb yam Nom Pov nyiam ntawm tus poj niam ntawd, ib mas tsis muaj me nyuam, ob mas yog tus neeg txawj neeg ntse, yog coj los ua Nom Pov tus poj niam mas lab loo hais tias muab yoo yeeb li uas nim no ib lub xyoo xwb mas ntsej muag liab ploog mas Mus kev mas Nom Pov twb yuav taug qab ua ntej xwb, nws lawv Nom Pov qab xwb qhov no. Thib nim no peb nplooj siab na, thib peb Hmoob nplooj siab nplooj ntsws na, vim hais tias yus yog ib tug neeg yus hais tias yus txawj yus ntse, qhov no tsis peb tias Nom Pov ruam, peb tias Nom Pov ntse. Nom Pov yeej niaj hnub tham tias Nom Pov ntiaj teb no Nom Pov yog tus ntse thib ib, yog tsis poob thib peb no Nom Pov hais. Es yog koj twb yog ib tug neeg txawj ntse npaum li ntawd na, koj tej pej xeem muab hwm na, koj nyiam tus twg tus poj niam ces koj tab meeg nim no yuav coj los yuav li ntawd no. Yog tias peb hais tsis tau Nom Pov ces kuv ntseeg hais tias muaj ib hnub twg Nom Pov nyiam tus twg tus poj niam ces tab meeg mus muab ceev muab tsoob li ntawd, tus txiv yeej hais tsis tau na. Peb cov no peb tsis lam liam na, qhov no ces Nom Pov hais cov no Nom Pov cov lus xwb. Es nej cov sawv daws cov ib tsoom mloog niam txiv kwv tij neej tsa, nej mloog puas yog li kuv hais mas seb puas ntxo ib qho me me lawm no. Wb tsis tau ntxo, kuv tsis tau ntxo ib qho me na. Raws li kuv ua nim no ib tug neeg laus li kuv no lawm thiab nej cov neeg mloog kuv tham no, yog Nom Pov hais npaum no peb hais tsis tau Nom Pov no, muaj ib hnub twg na Nom Pov yuav ua li ntawd peb yeej hais tsis tau thiab na. Qhov no xwb. Ua tsaug. Yog li kuv nug koj txog ntau yam txog Nom Pov thiab Nom Pov lub neej lawm, Nom Pov family lawm. Kuv yuav tig rov qab los nug koj, twb nug puas tas lawm, tsis rov qab nug ib qho dua kom paub tseeb tseeb. Nom Pov hais ua ntu zus hais tias Nom Pov siv tej neeg phoo GVP Radio, neeg phoo Vaj Pov Xeev Looj Cuam los mus ua ib qhov chaw tiaj taws vim Nom Pov hlub neeg phoo thiab hawm neeg phoo tshaj plaws. Hnub ib koj tau tham, koj tias lub sij hawm thaum neeg phoo raug thim, Nom Pov thiab koj neb ya nyob hoom, koj yog tus tsav, neb ya nyob hoom puag Fresno tuaj rau Sacramento, lub sij hawm thaum lawv tab tom nrog qab npom, yog lub caij ntawd lub caij ntuj so, yog lub 7 ntuj. Yog li no lub 7 ntuj yuav nyob California uas yog sov tshaj plaws 100 tawm degree. Cov niam txiv kwv tij neej tsa, cov laus nyob hauv lub laub los muaj, cov handicap tsis mus ncig pas los muaj, cov tub ntxhais hluas kawm txuj ci qhab nqaij rau mus txog college los muaj coob kawg nkaus li. Tuaj mus tiv tshav, mov tsis noj, dej tsis haus li ntag. Ib nrab na kuv cov phooj ywg ua nais khu na, tseem muab lawv cov tub kawm ntawv kaw school ces coj lawv cov naj hias los sis cov student tuaj mus tiv thaiv tuaj mus tawm tsam no, tij neeg phoo ko, tij neeg phoo tawm na. Yog li no lawm, lub sij hawm thaum neb ya nyob hoom tuaj rau Sacramento, yog li koj hais, neb twb tsis kam los nrog tsoom Hmoob sawv ib nyuag pliag tiv tshav, neb tseem mus zaum ntawm ib lub lab haus coffee txias txias, haus ice txias txias. Vim koj tau hais tias kom neb yuav tau los mus nrog Hmoob sawv ib pliag saib thiab tiv pab Hmoob, vim Hmoob yeej hlub txiv neej phoo tiag tiag. Nom Pov, raws li koj hais, Nom Pov tau hais tias niag Vaj Pov ntawd ne, cia kom nws tuag cia qhov taub mus txog hnub twg, vim nws niag siab phem. Nyob thaum ub teb chaws Los Tsuas na, nws xam maj mus nceev thiab mus yuav txeeb luag poj niam, muab nyaj mus thauj los poj niam ntawd, siab phem tshaj plaws, cia kom nws tuag hauv tsev laj cub los sis ntsia tag sim neej. Qhov no puas muaj tseeb tiag? Nom Pov puas tau hais li ntawd tiag? Koj rov qab clarify qhov no meej pem rau peb sawv daws. Qhov no mas kuv hais li no, wb ya tuaj ob peb lwm pem thaum uas txiv neej phoo lawv raug plaub raug ntug pem tsis yog ib lwm xwb os, ya ob peb lwm na. Lwm uas nim no kuv nco tau zoo tshaj plaws thiab kuv muab sau kiag tseg rau kuv phau uas nim no ntawv uas peb hu ua logbook na, koj ya mus ib lwm los koj tsum los mus sau thiab koj ya tau tsawg xuab moos. Mas yog lub July vas thib 11 na, wb ya tuaj mus txog pem ces nim no tuaj mus nqis, wb tuaj mus tsaws nyob hoom tom ua tshav nyob hoom ces wb ntiav ib lub, nws ntiav ib lub taxi rau wb los txog ntawd ces raws li nws hais mas nws los txog ntawd ces nws mus nrog lawv pw lawm, tiam sis zaum nws pw ntawd mas ntshe tsis yog nrog kuv na, kuv tsis pom li ntawd na. Zaum wb tuaj ua ke ntawd mas nim no tuaj txog ntawd ces kuv hais rau nws tias wb nqis taxi kiag xwb na, kuv tias wb mus nrog lawv pw tid, wb mus nrog lawv uas nim no rally tid rau ho muaj ib tug uas mas tuav rawv lub paj taub mas nws hais, kuv nco tsis tau tias hais li cas lawm, tab sis mas yuav kom thov kom lawv tso peb txiv neej phoo. Ces kuv tias wb lawm tid, wb mus nrog lawv sawv ib pliag na, wb mus nrog lawv nim no rally ib chim wb mam mus na. Nws hais rau kuv tias, koj puas paub hais tias tus Vaj Pov no koj ntseeg kuv tus Xyooj Pov no xwb mas. Nim no uas ib ke tuag qhov taub tsis muaj hnub nws tawm hauv los li na. Qhov ntawd yog ib qho yog kev npam lawm. Vim hais tias thaum nyob teb chaws Los Tsuas na yus ua nom loj ces yus xav yuav tiag tiag tus poj niam ces tuam kiv cuab mus thauj los ua poj niam xwb, kuv tias koj paub tau li cas. Rau qhov tias kuv nrog kiag tus niam ntawd nyob ua ke ntawm lawv lub zos ne, ces kuv tias, koj mas kuv twb nyob Looj Ceeb kuv paub tsis txog li koj na. Nim no peb cov no los xab maim ntawd peb yog mus yaus xwb ces peb kuj paub tsis txog. Ces yus tej niam tej txiv txawm muaj teeb meem li ntawd los yus tsis tau, yus yeej paub tsis txog no ces nws yeej tau hais li ntawd tiag tiag, tsis tas li ntawd nws tseem tau hais tias ib yog nim no ib lub xees liab kuv tus Xyooj Pov no yeej tsis tshwm los mus, nim no los mus tso nws na, vim tias nws ib tug neeg npam xeeb li ntawd. Yog hais tias cov Hmoob tuaj qw qw li no twb Amelikas tseem tso mas kuv tus Xyooj Pov no noj quav saj quav rau nej saib na, ntawd no nws hais li na. Nws hais rau sawv daws no ntau zaus lawm na, mas qhov no muaj tiag tiag, nws hais rau kuv tiag tiag tsis zaum ntawd. Kuv lam mej kaj tib qho tias kuv yeej sau tseg tias zaum no nws hais npaum li ntawd rau kuv no na. Es qhov no kuv yeej paub tseeb tseeb tias nws hais li cas tiag tiag. Ces nej paub nws hais tias, nws hnub no nws hais tias nws yuav protect peb txiv, nim no nws tso lub nyuag website ntawd coj los ua kom peb txiv ntawd mas tsis tsuj hauv nws lub siab na kuv ntseeg. Ok, thank you. Cov txiv tsev, nej txhob phov phov ne, lub sij hawm kuv nrog Nom Yis tham, Nom Yis ib tug professional coj tuaj qhia qhov tseeb cov yog Hmoob dab tsi, peb thiaj coj tau tej tus neeg tseem ceeb thiab tuaj qhia qhov tseeb na. Nej nyob twj ywm, nej cov tsis tau ib pliag kuv mam tso nej los tham ne, nej kuv xav kom nej ntaus hnub qub ib tawm phab nraud na. Tej lub sij hawm peb tham tseem ceeb, xav kom nej muaj kev koom pem, tej yam npa ham no tsis yog qhov npa ham me.